Öksürük gribe bağlıysa burun akıntısını durdurmak öksürüğü kesecektir. Öksürük astımdan oluyorsa astım ilaçlarını düzgün ve koruyucu ilaçlarla birlikte uzun süreli kullanmak öksürüğü kesecektir. Ciğerin içerisine bir yabancı cisim kaçmışsa onu ciğerden çıkartmak öksürüğü kesecektir. Akciğerin harap olmuş bir kısmı varsa onun neresi olduğunu bulup o kısmı tedavi etmek veya ameliyatla müdahale etmek öksürüğü kesebilir. Dolayısıyla öksürüğü hangi hastalık yapıyorsa onun tedavi yöntemleri uygulayarak öksürüğü kesmek mümkündür. Ama öksürüğü unutmayın ki öksürük bir hastalık değildir. Yani siz sadece ateşi düşürmeyi mi hedeflersiniz? Ateşin meydana getirdiği hangi hastalık varsa onu mu tedavi etmek istersiniz? Şimdi çocuğunuzda farz edin menenjit var. İnşallah olmaz ama ateş yüksek ve siz sadece ateşi düşürüyorsunuz ama o ateşi yapan hastalığın ne olduğunu bulmaya çalışmıyorsunuz. Bu tehlikeli değil mi? Aynı şekilde öksürüğü keselim ama hastalığı anlamayalım dersek akciğere zarar veriyor olabiliriz. Ateşi yüksek bir çocukta kulak enfeksiyonu olabilir. Beyin iltihabı olabilir, kemik iltihabı olabilir, apandisit olabilir, tifo olabilir. Bunların hangisi olduğunu bulup tedavi etmek yerine sadece ateş düşürmeye kalkarsak sonuç iyi olmaz. Düşünün ki dişinizde apse var ve siz o apseyi sadece ağrı kesici olarak tedavi etmeye kalkıyorsunuz. Dişiniz düzelir mi? Yoksa o apse ilerleyip bütün çene kemiğinizi iltihaplandırır mı? Dolayısıyla biz hastalığın belirtisini yok etmek yerine hastalığı tedavi etmeyi yeğleriz. Onun için öksürüğü kesmek, öksürüğü durdurmak, öksürüğü tek başına tedavi etmek asla hedefimiz olmaz. Öksürüğü yapan hastalığı bularak onu kökünden tedavi etmeye çalışırız.